E skol di kuminda pa nos muchanan. E skol di kuminda ta e skol kaminda tur kos ku nos muchanan ta kome ta bini huntu pa siña konosé nos muchanan. Un dia den pausa, Jefrou Boca a ripará ku e berduranan no tabata hunga ku e otro kumindanan. Dikon boso no ta hunga un ratu ku e otro kumindanan? Jefrou Boca a puntra nan. Tristo, e wòrtel a konta Jefrou Boca ku e otro kumindanan tabata bisa ku e berduranan ta fis i ku nan no kier laga e berduranan hunga mas ku nan. Kon otro kuminda por bisa algu asina di boso? Jefrou Boca a puntra berduranan. Si boso ta asina saludabel pa nos muchanan? Berdura ta ofresé nos muchanan mas vitamina, mineral i her. Danki na boso, kada mucha ta krese grandi i fuerte. Nunka sinti boso ménos ku e otro kuminda. Jefrou Boca bisa e berduranan. I kòrda ku den bida nos no por komplasé tur kuminda. Pero tanten ku boso sa ki balor boso tin pa nos muchanan, no wòri ku e opinion di otro kumindanan. Pasobra nos muchanan ta gusta kome berdura. Òf no, muchanan? Elvira, Ki berdura abo gusta kome? Ami gusta kome wòrtel ento bròkoli ento lètus. Sí. Anto, dikon ta bon pa kome berdura? Pasobra ta laga bo bira forsa ento saludabel. Hopi saludabel. Mi kòrda kon tur di berdura no tin. Ento ta ento e vitamina ta bon. Vitamina ta bon sa. Esei ta bèrdat.